gì hôm ai biahi kapasyan lian he kapasyan lian he isi kaki kau tua hijian na kong sang ito pa nang dalian he hana te hong piang to pa pato na nang mahong piao say su to pa nang dalian he nang ma dalian he nang dalian he nang dalian he sem thaya ama digin olwa hi ko te na hote to manin to pa nangarin olwa hi to pa nang ma dalian bel hi nang ma thân mẹ mình cả ông cha chỉ nàng thấy lâu đi kunin cả lại ta tàu pa hung pina onemin ban git qua kim mio hong pai to dam na kong pia pa kunin mo sem la nei lo hi tàu pa kunin se apiang thai lo to lo he apiang thấy lâu rồi mong lơ to thâu kiki ito pa in mo na kem pe sem che hiyo tàu pa se sem la ka song hangin thân em in cả ông cha chi nang che hong mai lu o dam na ong pe ni chi to pa he ô đam na cũng kia to nông hay sakhi ito pa kunin sem la ne tàu pa kunin se apiang sa che lo so kan so he apiang thế sẽ follow đây lâu xin na dấu in na thâu kiki to pa na se dam lo te dam na pya visite tu pya i Pan sem te dam lo te dam na pya de atang sa so tang na hong pya kwa so na hong pya na men na hong pe de nang e to pa na se che sep zo lo ni na te han pe to pa tu han pe kiang na ne to pa tu lu kam na te ko hom sia sia ne to pa na hoi wa he nang ma na lian he to pa nang ba kong ne ka ma lu dam lo ve to pa nang ba hong pa lu dam lo ve to pa visite tu pia hiki sa te to pa he visite tu pia hiki sa Soang pi pan tui pu sa ito pa niya ni aun bang mana pa he yamai la mazo amma ku na te to he sem che hi lung kam wai na te kwa zo na to nong he saki na tak to pa lung kam wai na te kwa zo na to nong he saki lung kam nang ma ka hong nei khang man lung dam luong nang ma in a hoi pen to pa nang ma na hiya kong ari nga siam ge sang ngelo to pa nang ma kong phat khang man zong lung dam luong to pa tu ni ja no hong ton pyong ka son pi to pa lung dam mung nang ma phat na bek phek na ong pia ko na ta te kem pe to